الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Дытощэжти гьэкъидэ дерсхэриджи иужьым الإمام الطحاوي رحمه الله إيمان фӏэщхъуныгъэм и гугъу къытхуищӏурэ апхуэдэ أهل السنة والجماعة дэ езым бгъэдыхьэкӏэ гуэр диӏэжщ. Абы къинэмыщӏауэ мыдрей езыгъэлейхэм е зэрыжытӏэм ещхьу зыгъэлалэхэми дащыщкъым жытӏэу зэуэ зэрыщытыр зэкӏэ щӏот дгъэзэжынщи, къыхигъэщахэм щыщщ ат-Тӏэхьауи رحمه الله цӏыхур муслъымэну иман бгъэдэлъу, муслъымэну зибжыжу иман бгъэдэлъу къиблэмкӏэ зызыгъазэхэм ящыщу щыту щытмэ, ауэдэ цӏыхум сыт хуэдэ гуэныхь къимыхьамикӏи диным икӏауэ жытӏэкъым жиӏэкӏи. Дауикӏи къригъэкӏыр абы диным уизыш гуэныхь имылэжьамэ жиӏэурэ. Армырауэ диным уизыш гуэныхь илэжьауэ щытмэ, абы теухуауэ диным абы узэрыришым шэч хэлъым. Ара мыбы къригъэкӏыр, нэхъ къызэрыримыгъэкӏри мыдкӏэ къэкӏуэну. Нэгъуэщӏуи, нэгъуэщӏыпӏэхэм и деи къыщыхощ ар диным уизыш гуэныхь зэрыщыӏэр. Мис ауэдэу утӏыпщауэ гурымыӏуэн щхьэ ما لم يستحله жерикӏи къыпегъэувэ занщӏэуи. А гуэныхь илэжьар хьэлэлу къимылъытэмэ жерикӏи. Ар сыт хуэдэ гуэныхьми теухуа мэхъу иджы. Сыт хуэдэ гуэныхьи къащти, а гуэныхьыр зыхэкӏауэ зэрыгуэныхьыр шэч хэмылъыжу мис ауэдэу щыту щытмэ, ар Алыхьым хьэрэм ищӏа ар гуэныхьым. Жиӏэу мис ауэдэу иукъуэдийуэ щытмэ, мис абы иреш ар истихьлал жыхуаӏэр. Аращи, зы лъэныкъуэкӏэ мис а езыгъэлейхэм цӏыхум гуэныхь къыӏэщӏэщӏа къудей жызыӏэу диныншэ зыщӏхэми дащыщкъым. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ цӏыхум ӏиман бгъэдэлъ къудеймэ, сыт хуэдэ гуэныхь илэжьамикӏи, абы щхьэкӏэ и ӏиманым ар зыкӏи зэран хуэхъукъым жытӏэкъым. Ауэдэуи жытӏэкъым. Ауэдэу жимыӏэмэ, и кум дэтура диным иришкъым жиӏэу щытмэ, лъэныкъуэкӏэ гуэныхьым ягъэ кӏынукъым жиӏэура диным уримыш пэтрэкӏэ гуэныхьым и ӏуэхур шынагъуэ. А диныншэ хъуащ е джаур хъуащ жиӏэу ауэдэ псалъэ цӏыхум йумыпэсми, абы и лъабжьэм щӏэту сыт къакӏуэр? А фасикъ жыхуиӏэ псалъэращи, ар псалъэ дахэкъым. Ауэдэ цӏыхум къыфӏащыныр, ауэдэ цӏыхум хуагъэфэщэныр. Абы фӏэкӏа ӏуэхум хэмылъу щыщытмэ, цӏыхур а гуэныхьым щышынэу щытын хуей. Дэрикӏи абыкӏэ нэхъ цӏыхур зэрыдгъэшынэн хуейр а фасикъ псалъэра. Икӏи иджысту гуэныхьу къекӏуэкӏым я нэхъыбэр а фискъ, фасикъ жиӏэм хиубыдэу ара а джаурыгъэм хуэмыкӏуэуи. Дэ цӏыхум джаурыгъэкӏэ, цӏыхур джаурыгъэкӏэ дымыгъэшынэу щытмэ, къызэтеувыӏэнукъым жытӏэу догупсыс, ауэ абы фӏэкӏа къызэтемыгъэувыӏэну щытмэ, абы и гугъу умыщӏ. Ауэ мыдрейм къызэтригъэувыӏэн хуей цӏыхур, а фасикъ жыхуиӏэ псалъэм. Мыдкӏэ цӏыхур цӏыхуфӏу щытмэ, яни муӏмину цӏыхуфӏу щыту щытмэ, ауэдэм Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къыхуищӏыну, и гущӏэгъумкӏи жэнэтым иригъэхьэну догугъэ, ауэ пыупщӏауэ зыри жытӏэкъым, пыупщӏауэ ар жэнэт ӏыхьлы хъуну щыту ауэдэ къэпсэлъ хъунукъым. Абы щытмэ, абы ди щӏэныгъэр абы нэскъым, дэ тлъагъу къудейм тещӏыхьауэ жытӏуращи, дэ дымылъагъуу нэгъуэщӏ зыгуэр ӏуэхум хэлъынкӏэ хъунущи, дытӏупщӏыну дыхуиткъым. Ауэ пыупщӏауэ къэкӏуауэ щытмэ, абы я хъыбарыр зыщӏэ гуэр пиупщӏауэ къакӏуэу щытмэ, хэт ар зыщӏэфынур? Езы бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселамри мыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыхуиӏам, дэрикӏи жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыдоӏэ, ар иужькӏэ къэкӏуэну. Мыдкӏэ муӏмину ӏиман бгъэдэлъу, фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлъу, ауэ гуэныхькӏэ ерыщу, мис а зэрыжытӏам ещхьу фасикъ зыхужаӏэхэм ящыщу щытмэ, ауэдэм я Аллахь и гуэныхьыр къыхуэгъэгъу жыдоӏэ, икӏи догузавэ ауэдэм и ӏуэхум теухуауэ. Догузавэ жыхуиӏэм къригъэкӏыр. Гьэзаб къытрилъхьэнкӏэ, гьэзабкӏэ иригъэшэчынкӏэ жиӏэурэ, армырауэ ар жыхьэнэмэм къыхэмыкӏыу хэтыну а лъэныкъуэракъым зыщӏэгузавэр, ауэ жыхьэнэмэм укъыхэмыкӏыу ухэмыту щытми, жыхьэнэмэр ухэтыхэныр, ухэмытыхыу щытми, жыжьэу плъагъуныр, и мэ къыпщӏихьэныр ар шынагъуэ. Аращи, догузавэ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи уэла нукъэннитӏухум. Фэ ар влэжьауэ, фэ ар фщӏауэ, апхуэдэ гуэныхь къэфхьауэ фыщӏэгугъэжын щыӏэкъым, фызыщыгугъыни щыӏэкъым, жытӏэу мис апхуэдэу я гугъэр хедгъэхыжкъым. Мис апхуэдэу Адэкӏи егъэлеиныгъэм щыщ зы лъэныкъуэкӏэ жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыпӏэу зыгуэрым хуэбукъуэдийуэ, мыдрейр уэ узыщыгугъын зыри щыӏэжкъым жыпӏэу и гугъэр хебгъэхыжу. Тӏуми диным ураш. Пэжыр абы я зэхуаку дэтура. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ иджыпсту жытӏам укъеплъу щытмэ, цӏыхум езым И щхьэ теухуауэ сэ сыщӏэгузэвэн зыри щыӏэжкъым, е нэгъуэщӏым теухуауэ абы теухуауэ ущӏэгузэвэн щыӏэжкъым жиӏэу щытмэ, абы Аллаху Тэхьэлэр къимыцӏыхуауэра, Аллаху Тэхьэлэм и ӏуэхущӏафэ, и ӏуэхущӏэкӏэр къимыщӏауэра, ауэ ара апхуэдэу щӏиукъуэдийр. Мырауэ Аллаху Тэхьэлэм и ӏуэхущӏэкӏэр ищӏатэмэ, зэи иукъуэдиинутэкъым. Абы щытмэ, Аллаху Тэхьэлэм цӏыхум и лэжьыгъэ къудеймкӏэкъым къызэрыдекӏуэкӏыр, дэ ӏуэхум ӏэджи хэлъщ. Цӏыхур диным, иманым изышыр абы изыгъэхьар щигъэпцӏыжым и дежщ. Ане цӏыхур диным ихьэн папщӏэ дауэдэу зэрихьэр? Шэхьадэтымкӏэ фӏэщхъуныгъэ иӏэу, а фӏэщхъуныгъэр и бзэкӏэ къипсэлъу, мис абыкӏэ йохьэри, жи. Къизыгъэкӏыжынур икӏи ар дыдэращ. Мис ар игъэпцӏыжу щытмэ, абы къикӏыжауэра. Мис ар лъабжьэу къыдитура Тӏэхьауи, рахьимэхуллах. Цӏыхур диным ихьауэ щытмэ, а зэрихьами шэч хэмылъу щытмэ, ауэдэ дыдэуи шэч зыхэмылъ гуэркӏэ фӏэкӏа диным ар ибгъэкӏыж хъуну. Адэкӏэ, иманыр мис мыра зиӏысыр, жи фӏэщхъуныгъэр. Мыбы тӏэкӏу и гугъу тщӏа ноби нэхъ зэпкърыхауэ мыбы тепсэлъыхьын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Иманыр фӏэщхъуныгъэр ар уи бзэмкӏэ, уи бзэгумкӏэ жыпӏэныращ, мис а шэхьадэтыр. А жыпӏари уи гум илъыныращ, фӏэщхъуныгъэ уи гум илъыныращ. Мис ара дэ иманым хедгъэубыдыр, жи а псалъэм къедгъэубыдыр аращ. Ауэ, жи, адэкӏэ къыпищэм еплъ, Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах. Алыхьым и лӏыкӏуэм, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сыт къыбгъэдэкӏауэ диным щыщу сыт къакӏуэу щытми, ахэр псори хьэкъыу добж. Абы къригъэкӏыр мыдкӏэ иман псалъэм лэжьыгъэр хиубыдэкъым жытӏа щхьэкӏэ, ар а псалъэм хиубыдэкъым жытӏауэращ, мырауэ ар диным хиубыдэкъым жытӏэкъым. Ар диным щыщщ. Аращ жиӏэр. Ауэ щхьэхуэу къыбощтэри, ахэри щыӏэнуи, ахэр щымыӏэу хъунукъым. Ахэр щымыӏэу щыщу щытмэ, цӏыхум мис а фискъ жыхуиӏэр, а фасикъ жыхуиӏэ цӏэр кърегъэлэжь. Мис абы тепсэлъыхьри, тӏэкӏу зэпкърыхын щӏэддза. Мы иман псалъэм езым къикӏым теухуауэ куэд къапсэлъауэ щыӏэщ. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр Имам Малик, Аш-Шафии, Ахьмэд, Аль-Аузаи, нэгъуэщӏхэри зытетыр иман псалъэм къикӏыр ар уи гумкӏэ фӏэщхъуныгъэ уиӏэн, ар уи бзэгукӏэ жыпӏэн, мыдкӏэ иджыри сыт хиубыдэр? Лэжьыгъэфӏ, ӏуэхуфӏхэр ахэр я псалъэм хиубыдэ жаӏэ. Сэ ди тхылъкӏэ Аль-Бухари рахьимэхуллах и тхылъыр къызэӏупхыу щытмэ, и хьэдис тхылъым, абдежми хьэдис куэд къыщехь. Иман псалъэм лэжьыгъэр зэриубыдыр къигъэлъагъуэ жери. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур пэжу щытыныр, цӏыхур къабзэу щытыныр, уеблэмэ гъуэгум телъ зэран хъур трихыныр, нэгъуэщӏыныр, жи куэдей къехь, хьэдис куэдей иман псалъэм къеубыд жери. Аджы нэхъыбэр зытетыр ара. Ибн Абил Изз рахьимэхуллах сыт жиӏэр дэ ди асхьабхэм, асхьабхэр хэт? Асхьабым къригъэкӏыр дэ ди мэзхьэбым ит. Тхьэм и нэхъыбэм я куэдым жаӏэр мыбдежым дей Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах щыжиӏаращ, иман псалъэм къиубыдыр ар уи бзэгумкӏэ си фӏэщ мэхъу жыпӏэныр, мис а шэхьадэтыр жыпӏэныр. Ари уи гум илъыжынра, лэжьыгъэр щхьэхуэу къащтэ. Лэжьыгъэр а псалъэм хиубыдэ, ауэ диным хеубыдэ жаӏэ. Нэгъуэщӏ еплъыкӏэхэри щыӏэщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ ӏиманыр ар уи бзэгукӏэ жыпӏэн къудейращ жаӏэ. Бзэгукӏэ жыпӏамэ, уэ умуӏминращ жаӏэ. Ар дауикӏи зэрымытэмэмыр гурыӏуэгъуэ, ауэдэу къапщтэу щытмэ, диныншэхэм нэхърэ нэхъ ӏеижу Аллахь Тэхьэлам ибжа мунафикъхэр дэ зыгъэпцӏ. Диныр зи фӏэщ мыхъухэхэм я лъабжьэм щӏэту къокӏуэ мунафикъхэм я ӏуэхур. Мунафикъхэр зи бзэгукӏэ ди фӏэщ хъуа жызыӏэу зигукӏэ фӏэщхъуныгъэ зыбгъэдэмылъхэрэ. Ахэр ӏиман псалъэм хиубыдэу, ахэри муӏмину къокӏ. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, аращи ар хьэдэгъуэдахэ, ауэдэ еплъыкӏэ зи лъабжьэ зэримыӏэр гурыӏуэгъуэ. Аль-Джэхм ибн Сафуан, аль-Джэхмит жыхуаӏэхэм нэхъ шынагъуэж гуэр жаӏа ӏиманыр ар зиӏысыр. Аллахь Тэхьэлэр пцӏыхунра, зэрыщыӏэр пщӏэн къудейращ, жари. Ар пщӏэуэ щыщытмэ, уэ умуӏминра, уэ ӏиман бгъэдэлъращ, жаӏэ. Ауэ ар мо ипэкӏэ къыжытӏам нэхърэ нэхъ хьэдэгъуэдэгъуэшу щытщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ауэдэу къапщтэу щытмэ, псори зэхэзэрыхьыжа мэхъу, муӏминри, мымуӏминри пхузэхэмыхыжу мис ауэдэу хъуну. Япэм ара, ноби ара, иджысту Тхьэр зэрыщыӏэр, Тхьэр зэрыщыӏэр, е Алыхьыр зэрыщыӏэр ящӏэр. Щхьэж езым зэрыхуейм хуэдэу къыгурыӏуэжу, мис ауэдэу щыт. Уеблэмэ, игъащӏэм джауру щыӏам я нэхъ джаур, я нэхъ езыгъэлейуэ щыта Фирауни ауэдэу пхухегъэубыдэну муӏминхэм, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы икӏи игукӏэ ищӏу щыта зыгуэр зэрыщыӏэр къыгурыӏуэт. Пщтымэ, а Мусэ алейхи сэлам къригъэлъэгъуахэр абы къызэрыбгъэдэмыкӏыр, ар зыщӏыпӏэ къызэрикӏыр къыгурыӏуауэ ауэдэу щыт. А Къурӏэнми къыхощ, уэ къыбгуроӏуэ, жиӏэт Мусэ алейхи сэлам абы зыхуигъазэрэ, мыхэр къезыгъэхар, мыхэр зыщӏэр Аллахь Тэхьэлэрауэ зэрыщытыр, жиӏэт. Мыдкӏэ Ахьлул Китабым теухуауи ахэр икӏи муслъымэнкъым. Ауэ абыхэм теухуауэ Къурӏэным итщ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр ахэм езыхэм къалъхужа я бынхэр зэрацӏыхум нэхърэ нэхъыфӏу яцӏыху жеӏэкӏэ. Мис Абдуллах ибн Сэлам и хъыбарым къыхощыж ар. Сэ си быныр зэрысцӏыхурэ нэхъыфӏу къэсцӏыхуат, жиӏа Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къыщыкӏуам щыгъуэ. Уеблэмэ сэ си быным дзыхь зэрыхуэсщӏрэ нэхъыбэу абы хузощӏ, жиӏэт. Апхуэдизу куэд зэхихат абы теухуауэ. Щытмэ, сэ си быныр иджыри Алыхьым ещӏэ, жиӏэт. Адэу шейтӏан къригъэкӏар гурыӏуэгъуэ. Мыдкӏэ Иблис къащти, абы ицӏыху Аллахь Тэхьэлэр. Аращи, ар икӏи муӏминхэм пхухегъэубыдэну. Аращи, а еплъыкӏэхэр къэтщтэххэ. Мыбы лъабжьэу къащтэр еплъыкӏитӏ. Зыр нэхъыбэм жаӏара, мыдрейр хьэнафийхэм жаӏара. Ауэ Ибн Абил Изз зэрыжиӏауэ, мобы жаӏари, мыдрейм жиӏари зым хуокӏуэж. Зэтемыхуэныгъэр, ауэ сытми псалъэ къудейкӏэ зэтемыхуэращ, ауэ я купщӏэкӏэ тӏури зыщи. Абы щытмэ, ӏиман псалъэм цӏыхум и гум илъри, и бзэгумкӏэ жиӏэри, лэжьыгъэри хеубыдэ жызыӏахэм, а лэжьыгъэхэм щыщ зыгуэр цӏыхум къыхуэту щытмэ, диным йокӏ, жаӏэ. Ауэдэу жызыӏэр хъэуариджхэрат. Хъэуариджхэм ӏиману псори зыуэ къыздащтри, абы щыщ зыгуэр къызэрыту занщӏэу зыри щыӏэжкъым, жаӏэ. Мо нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым ауэдэукъым ар зэрыжаӏэр. Ар цӏыхум ебгъэщхь мэхъу, жаӏэ, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр псори къыздэпщу щытмэ, псори хэтщ. Ауэ а хэтым щыщ зыгуэр къэту щытмэ, цӏыхур мыцӏыхужу хъуӏым, ара? Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум и ӏэр къыхуэтщ. Ар цӏыхуӏэ? Лъакъуэ къыхуэтщ, цӏыхуӏэ? И тхьэкӏумэ къыхуэтщ, цӏыхуӏэ? Мис ауэдэу ныкъусаныгъэ бгъэдэлъу, ауэ цӏыхуу мис ауэдэу щытынкӏэ хъун, ауэдэ дыдэ цӏыхум ӏиман бгъэдэлъым зыгуэр къыщыхуэтми дей, Иманыншэ хъуа жытӏэкъым, атӏэ и иманым зыгуэр къыхуэтщ жытӏэу аращ. Ауэ мис ауэдэ къащымыщӏын щхьэ хьэнэфийхэм а лэжьыгъэр щхьэхуэу къащтэр икӏи нэхъ тыншу зэфӏахыу щӏадза. Абы а хъэуариджхэм ещхьу ауэдэ шынагъэ я ӏуэхум хэлъ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ мис а мурджиӏэ зыхужаӏэхэм нэхъ пэгъунэгъу хуэхъу ящымыщми пэгъунэгъу мэхъу. Аращи, мис а цӏыхум жиӏам къригъэкӏар тэмэму зэрызэхамыгъэкӏым щхьа, а уэ жыпӏар хъэуариджхэм жаӏам ещхьщ, е а уэ жыпӏар мурджиӏэхэм жаӏам ещхьщ жаӏэурэ, мис ауэдэрэ нэхъыбэ зэныкъуэкъуныгъэр ара къызэрыкӏыр. Мырауэ, а уэ жыпӏари дэ жытӏари тӏури зыщ. Жаӏэу мис абы хуагъэкӏуэжыфын пэтрэ хуагъэкӏуэжкъым. Ауэ мис ауэдэу хуагъэкӏуэжу зэпсалъэу щытатэмэ, иджысту щыӏэ зэтемыхуэныгъэхэм щыщ куэд лъэныкъуэ егъэза хъунут. Мыкӏэ мыбдежым дей гъэщӏэгъуэну Ибн Абил Изз зы упщӏэ къыхегъэщ. Нэмэз зымыщӏ цӏыхум дэ диным икӏыу жаӏэ. Ара? Псоми жаӏэрэ? Жызыӏэ щыӏэ? Жызыӏэ щыӏэ? Нэхъыбэм жаӏэ, ауэ жызыӏэ щыӏэ? Арауэ щытмэ, дэ лэжьыгъэ къудейм диным уримышу иджыту нетӏэ жытӏа къудей, мыбы дауэ диным узэрыришыр жиӏэнкӏэ хъуну. Ауэ мы упщӏэр мыбы епхауэ щыткъым, мы иман псалъэм хиубыдэ, химыубыдэкӏэ къащтауэ щыткъым ар. Араӏым мыбы и лъабжьэр. Мырауэ, ауэдэу къапщтэмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зинэ зыщӏэм иман бгъэдэлъым, иманыр щхьэщокӏ жиӏауэ щыӏэ. Ауэ абы щхьэкӏэ зыми ар диным йокӏыпэ джаур хъуащ жиӏа. Ауэдэ дыдэу дыгъуэ цӏыхур, ауэдэ дыдэу щхьэщокӏ жиӏауэ щыӏэ. Цӏыху дыгъуакӏуэр джаур жызыӏаи щыӏэ. Фадэ ефэ цӏыхуми теухуауэ джаурыгъэ и ӏуэхум къыхощ. Тхьэ нэпцӏым хуэлажьэм хуэдэщ жиӏэу. Ауэ итӏани ар джаур жызыӏа щыӏэ. Нтӏэ мырахьэ нэхъ къыхаха жыпӏэу щытмэ, къыщӏыхахам нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ иӏэщи ара. Икӏи мы иман ислъам къудейрэкъым мыбы хэлъыр, атӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр хэлъщ, нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏауэ. Иджы абы ипкъ иткӏэ дэ тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэрэ япэми зэ къэтӏэта а упщӏэр, ауэ иджырикӏи къыщӏэупщӏэж куэд щыӏэщи, тӏэкӏу тепсэлъыхьам нэхъыфӏщ а нэмэз зымыщӏым и ӏуэхум. Мыбы теухуауэ зы щӏэныгъэлӏ мыпхуэдэу зы щӏалэ къызэупщӏащ. Мазэ зыбжанэ хъуауэ нэмэзым теухуауэ тӏэкӏу изогъэлей. Зэм сощӏ, зэм сщӏыӏым, зэм схуощӏ, зэм сӏэщӏоху. Мис апхуэдэурэ си ӏуэхур щытщ. Абы иужькӏэ зыгуэрхэм сеупщӏри, языныкъуэхэм уэ диным уикӏа, диныншэ ухъуа, уи нэчыхьри къута, уи иманри къэгъэщӏэрэщӏэжын хуей, уи нэчыхьри къэгъэщӏэрэщӏэжын хуей, шэхьадэтри щӏэрыщӏэу жыӏэжын хуей къызжиӏащ. Языныкъуэхэм хьэуэ, диным уикӏаӏым, ауэ а блэкӏахэр упшыныжын хуей, тоби къэпхьыжын хуейщ къызжиӏащ. Языныкъуэхэм диным уимыкӏа икӏи пшыныжын хуейкъым, атӏэ Тобэ къэпхьыжу псапэ нэмэз нэхъыбэу пщӏымэ, мис абыкӏэ пщхьэщыкӏыну гугъэ щыӏэщ къызжиӏащ. Сытми, мис апхуэдэрэ зэмыщхьурэ къыжраӏа. И гур загъэ хъунтэкъым. Нэхъ ткӏийуэ къыщыжраӏам нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэри еупщӏа. Мис апхуэдэрэ нэхъ щабэу къэсыхукӏэ иджы мы щӏэныгъэлӏми и дей къэсауэра. Жиӏэр сыт? Мыбы езым жриӏэкъым, дауикӏ, атӏэ мыбы теухуауэ итхыжра. Мыр жиӏа мы щӏалэр зыхэхуа ӏуэхугъуэр, мис а мы ӏуэхугъуэм еплъыкӏэу щыӏэм я нэхъ ткӏий дыдэр къыхихыу, зы щӏэныгъэлӏ и мызакъуэу щӏэныгъэлӏ зыбжанэм нэхъ ткӏий дыдэу жаӏахэр зэхуихьэсри жраӏауэращ. Мис а ипэу жиӏар абы къригъэкӏыр уэ диным уикӏащ. уи нэчыхьри къута жыхуиӏэра. Ауэдэу цӏыхум зыхуэбгъазэу хэхауэ мис уэ ар къыпщыщӏащ жыпӏэу жепӏэным дежым де щылъым. Япэрауэ, щӏэныгъэлӏым я нэхъыбэ зытелъыр цӏыхум дин нэмэз зэримыщӏа къудейм щхьэ, е нэмэзыр къызэригъэна къудейм щхьэ диным имыкӏыу, атӏэ гуэныхьышхуэ илэжьауэ ара къызэралъытэр. Абы имам Малик, имам Шафи, имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах, мыкӏи имам Ахьмэди ауэдэ еплъыкӏэ иӏэу ауэди къыхощыж. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр ара. Абы и лъабжьэу щытыр, мис а цӏыхум и гум къабзэу фэрыщӏагъ хэмылъу ла илахьэ иллаллах къикӏауэ щытмэ, ар жиӏамэ, жэнэтым кӏуэнущ жызыӏэу, мис ауэдэ е абы ещхьу, е иманым щыщу зи гум зы мащӏэ гуэр илъыр жыхьнэмэм къыхэнэнукъым жызыӏэу, мис ауэдэу щыӏэ хьэдисхэра. Нэгъуэщӏуи зы дэлил Абдуллах ибн Джудӏан жерикӏи, ар иджырикӏи джахилие зэманым псэуахэм ящыщ цӏыхуфӏу, псапэ куэду илэжьу, уеблэмэ абы зы шыуан иӏэти, жи, а шыуаным кӏэлъей кӏэрыбгъэувэу удэкӏуеин хуейт, жи. Абы из шхыну ягъэхьэзырти, цӏыхухэр къратырти ягъашхэрти. Хуабжьу псапэ илэжьым зэуэду щытт ари. Ар псоми яцӏыхуу, Аишэ радиаллаху анхьами и благъэхэм ящыщу зэуэду щытти, ауэду псапэ куэд илэжьу дунейм тета. Абы и ӏуэху дауэ зэрыхъунур жери щеупщӏым. Абы и гъащӏэм жиӏа, ауэдиз зыщӏам и гъащӏэм, Я Алыхь, къемэт махуэм си гуэныхьыр къыщысхуэгъэгъу, къысхуэгъуауэ сыкъэгъэтэджыж жиӏакъым, жери. Яни гугъэу щытакъым, ар къемэт махуэм щыгугъыу щытакъым, Алыхь Тэхьэлам дежи плъэуэ щытакъым, ахэр щищӏэ щыгъуэ, жиӏэурэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мис а Рабби гъфир ли хатиӏати йома дин жиӏэр. Мис ар и фӏэщ хъууэ, Я Алыхь, къысхуэгъэгъу жиӏэу, Алыхь Тэхьэлам дежкӏэ гугъэу къызэрагъэтэджынри и фӏэщу, и фӏэщхъуныгъэм щыщу щытмэ, ар гугъэ хъунура, абы лъабжьэ гуэр иӏэу ара. Мис ар лъабжьэу къащтэ. Мыдрейр Исхьакъ ибн Рахауей, Абдуллах ибн аль-Мубарак, имам Ахьмэди и зы еплъыкӏэу къаӏуэтэж. Цӏыхум нэмэз имыщӏу щытмэ, ар диныншэ мэхъу жыхуиӏэра, абы я лъабжьэра, лъабжьэу къащтэр цӏыхумрэ джаурыгъэмрэ, цӏыхумрэ ширкымрэ я зэхуакум дэтыр нэмэз къагъэнэныращ жиӏэу. Мис абы ещхьу къэкӏуа хьэдисра. Языныкъуэхэм абы теухуауэ сахьабэхэм я зэхуаку иджмагъ дэлъщ жаӏэ. Иджмагъ дэлъ. Сыт теухуауэ? Нэмэз зымыщӏыр диным зэрикӏам теухуауэ, диныншэ зэрыхъум теухуауэ иджмагъ щыӏэщ жаӏэ. Ауэ лӏо жиӏэрэ? Иджмагъ жыхуэпӏэр дауэ зэрыщыӏэнур? Ар щыӏэтэмэ, модей щӏэныгъэлӏым нэгъуэщӏ еплъыкӏэ яӏэу дауэ зэрыжаӏэнур? Абыхэм ящыщщ Аз-Зухри жерикӏи щӏэныгъэлӏышхуэ. Сахьабэхэр нэхъыфӏ дыдэу зыцӏыхуахэм ящыщщ жыпӏэ хъуну. Абы жиӏэкъым ауэдэ. Абы ауэдэ гуэр зэхихатэмэ, сахьабэхэм къабгъэдэкӏыу нэмэз зымыщӏыр джауркъым жиӏэнкӏэ ӏэмал иӏэххэтэкъым. Аращи, мы упщӏэм теухуауэ иджмагъ щыӏэу щытатэмэ, мыуэдиз мыбы къипщӏутэкъым, мыуэдиз темыхуэныгъи щыӏэнутэкъым. Аращи, иджмагъ щыӏэ жызыӏэу зыукъуэдийр абы тӏэкӏу ирегъэлей. Абыкӏэ уигъэшынэну, уигъэгузэвэну хэту щытми, ар гъэшынэкӏэ хъуӏым. Уеблэмэ имам Ахьмэд рахьимахуллах зэрыжиӏауэ, зы упщӏэ гуэр теухуауэ иджмагъ щыӏэщ жызыӏэм, пцӏы иупсынкӏэ мэхъу, уеблэмэ пцӏыупсщ, абы щытмэ езым имыщӏу нэгъуэщӏ еплъыкӏэ щыщыӏэ щыӏэщ. Аращи, мыр а еплъыкӏэ щыӏэщ, ауэ зиӏэр нэхъ мащӏэра а нэмэзым теухуауэ. Акӏэ. Иджы А еплъыкӏэр къыдощтэри, а нэхъ мащӏэу зытетыр къыдощтэри, нэмэз умыщӏын жиӏэм къикӏыр сыт абы? Зы нэмэз блэбгъэкӏыныра? Хьэмэ нэмэзитӏ блэбгъэкӏыныра? Хьэмэрэ мазэм и нэмэз блэбгъэкӏыныра? Хьэмэрэ илъэсым и нэмэз блэбгъэкӏыныра? Хьэмэрэ джумгьэхэр умыщӏыху, умыщӏыху джумгьэр блэбгъэкӏым мис ауэдэу укӏуэжыныра? Хьэмэрэ гьид, гьид дыди умыщӏым мис ауэдэу упсэуныра? Хьэмэрэ уи гъащӏэм зэи нэмэз, зы нэмэз нэхъ мыхъуми умыщӏыныра? Псом щыщи жызыӏа щыӏэ. Псом щыщи ара нэмэз умыщӏын къикӏыр мис мыра, мис мыра жиӏэу еплъыкӏэ куэд ӏей щыӏэ. Ибн Хьэзм, Ибн Абдул-Барр мис ахэр къыхагъэща. Иджы мис абыхэм я нэхъ ткӏий дыдэр сыт? Зы нэмэз умыщӏамэ, диным уикӏащ жиӏэра? А нэхъ еплъыкӏэ нэхъ ткӏийм, нэхъ ткӏий дыдэу хэтыр къыпхэпхыну хуейуэ щытмэ, мис ара. Ауэ абы сыт цӏыхур езыхулӏэр? Ауэ ари жызыӏэ щыӏэщ. Ауэ абы нэхъ трагъакӏуэр цӏыхум зэикӏи нэмэз имыщӏыхауэ икӏи абы теухуауэ ерыщу щыт цӏыхуращ. Ибн Таймийя рахьимэхуллах зэрыжиӏэмкӏэ, ауэдэу иман гуэр зыбгъэдэлъмэ, ауэдэу щытыфынукъым жиӏэкӏэ. Сщӏыхэнукъым жиӏэу, сщӏынукъым, сыхуейкъым жиӏэу, мис ауэдэу щытыфынукъым. Мыдкӏэ мыдрей уи нэчыхьыр къутащ. Муслъымэныкхъэми ущӏалъхьэну хуиткъым. Нэгъуэщӏ мы жиӏэм теухуауэ Ибн Къудамэ, рахьимэхуллах, ар хьэмбэли щӏэныгъэлӏхэм ящыщ. Абы сэ итхыр. Игъащӏэм жиӏа зы зэмани къэхъуакъым жиӏа нэмэз зымыщӏу дунейм ехыжа цӏыхур Ямыгъэпскӏыу къагъэнауэ жиӏа, жэназы нэмэзи трамыщӏауэ жиӏа, муслъымэнхэм я кхъи щӏамылъхьауэ жиӏа, мыкӏэ мылъку къыщӏэнахэр фи адэр е фи анэр зыщыр е фи ӏыхьлыр диныншэщи абы къыщӏэнар фэ къэфщтэжыну фыхуиткъым жызыӏащ. Ауэдэ дыдэуи фэ нэмэз фщӏыӏым е уи щхьэгъусэм нэмэз ищӏми фи нэчыхьыр къута. Жызыӏа сэ срихьэлӏакъым, а нэмэз зымыщӏхэр куэду щыӏа пэтрэ. Ар ауэдэу диным занщӏэу икӏыу щытатэмэ, а иджыту жытӏахэр псори къытехуэнут. Жерикӏи, Аль-Мугъни жерикӏи а тхылъым къыщыхигъэща. Абы къригъэкӏыр нэмэз цӏыхум имыщӏрэ, а нэмэз зэримыщӏ къудеймкӏэ тыншкъым жиӏэра диным ипшыну. Диным йокӏ жызыӏахэм икӏи ар ауэдэу занщӏэу цӏыху хэхахэм фӏащ, цӏыху хэхахэм трауэ. Сытми къыхэдгъэщыну дызыхуейр сыт? Къыхэдгъэщыну дызыхуейр щӏэныгъэлӏхэм зы лъэныкъуэкӏэ цӏыхур зрагъэгупсысыжын щхьэкӏэ ткӏийуэ зыгуэр щыжаӏэ щыӏэ. Ауэ ӏуэхур зэхэдгъэкӏыпэнщ жаӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэру ӏуэхур щыбгъэдыхьэ щыӏэ. Дунейм ехыжа псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур. Дунейм емыхыж ипэкӏэ нэмэзым и ткӏиягъэр жаӏэу, нэмэз зымыщӏым и ӏуэхур шынагъуэщ жаӏэу. Ауэ ехыжа иужькӏэ ар бгъэпскӏи хъунукъым, ар жэназы тепщӏи хъунукъым абы. Щӏэплъхьи хъунукъым жыӏэу, абы нагъэсым ӏуэхур. Абы щытмэ, абы нэмэз щӏимыщӏам щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэнкӏэри хъуну. Ар абы ауэдэу укӏэлъымыкӏуэу щытмэ, ауэдэу удемыкӏуэкӏыу щытми, фитнэ къикӏынури нэхъыбэ, муслъымэнхэм бэлыхьу къахэплъхьэнури нэхъыбэ. Мис ахэм теухуауэ хуэдэу ящӏэу къыщӏэкӏынщ жыпӏэ хъуну. Итӏанэ нэмэзым и ткӏиягъыр цӏыхум къагурыӏуэн щхьэкӏэ, е нэмэзым цӏыхур тедгъэхьэхын щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу а джаур псалъэкӏэ дещэн хуейуэраӏым атӏэ. Нэмэзым уезыгъэхъуэпсэн куэд ӏей щыӏэ, нэмэз умыщӏынми ущызыгъэшынэн куэд ӏей щыӏэ. Мис ахэр къагъэсэбэпын хуей мыдрей дэ ди мыӏуэхум, дэ тхузэмыгъэзэхуэнум, дэ тхузэхэмыхыну ӏуэхухэм зедмыпщыту, мис а джаурыгъэ, нэгъуэщӏ сыт жыхуиӏэу, а къадым езым и пщэ дэлъу щыт ӏуэхугъуэр дэ ди пщэ дэдмылъхьэжу. Дэнэ нэса ди зэманыр? А? Къэнэжауэрэ? Зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? ӏиманым къыхокӏ жыхуиӏэм абы я деж лӏэу щытмэ цӏыхур, абы дауэ пӏэрэ и ӏуэхум? Джауру лӏэну жыпӏэра? Щӏыгъуу, щӏыгъуу зэрыдунейм лӏа. Пэжт ар. Ауэдэм диным урищкъым, жери. Абы къыщхьэщыт жыхуиӏэр хэкӏыпэу ара? Атӏэ а ӏиманыр зиӏысыр ищӏэтэмэ, Аллахь Тэхьэлам дежи плъэтэмэ, ар и нэгум щӏэттэмэ, абы ар зэи ищӏэнтэкъым, жиӏэу ара? Аращи, удыгъуэ хъуну жытӏэуракъым абы къикӏыр. Абы къикӏыр зэхэгъэкӏауэ щытын хуей жыпӏэурэ, джаурыгъэм ӏуэхур нэмысу щытым икӏи удыгъуэныр егъэлеяуэ шынагъуэ. Есами мэсыс жыхуиӏэм ещхьэ. Фесащи а упщӏэм нетӏэ жытӏахэм зыри къибгъэкӏа. Дэ иджысту зэхэдгъэкӏыр ӏиман псалъэм хиубыдымрэ муӏминымрэ мымуӏминымрэ. Армырауэ цӏыху нэмэз зымыщӏыр абы и диным куэд къыхуэкӏтэ. Абы и диныр ныкъуэ хуабжьу. Ауэдэу зи диныр ныкъуэм, зи диныр нэхъ нагъэса томыгъакӏуэм нэгъуэщӏ къапщтэ. Кӏуэ щхьэусыгъуэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ абы имыӏэу щытмэ. Псом хуэмыдэу цӏыхубзым къытекӏуэнкӏэ хъун цӏыхухъур ауэдэм теухуауэ. Къытекӏуэу а и нэмэзри ӏэщӏэхужынкӏэри хъуну. Аращи, дэгъэкӏуэн, къыдэмыгъэкӏуэн, нэгъуэщӏын ахэр. Ухуит пэтрэ нэхъыфӏыр, нэхъыфӏыр нэгъуэщӏ. Дэ иджысту дызытепсэлъыхьыр нэхъыфӏыра. Ауэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрми уегупсысынми щыхъу щыӏэ. ӏэджэуи зэхедз цӏыхухэм я ӏуэхур. Нтӏэ, мис а уи гугъэм абы къибгъэкӏым елъытащ ар. Ари ара зыхуэхьыпхъэр а щӏэныгъэлӏхэм жаӏар, ауэ сытми цӏыхум жиӏамэ, диным иреш жиӏэуракъым, атӏэ мэжджыту Алыхьым и унэр игъэпуду, пудыныгъэ къикӏыу, ауэдэ къригъэкӏыу, мэжджыт цӏыкӏу е мэжджыт фейцей, ар нэхъ хуокӏуэ абы. Мис ара абы къригъэкӏыр. Мырауэ мэжджыт цӏыкӏум къибгъэкӏыр, ар уи гум щыбгъафӏэу жыпӏэу щытмэ, уеблэмэ нэхъыфӏу щытынкӏэри хъуну. Фӏэщхъуныгъэмрэ джаурыгъэмрэ я зэхуакум дэтыр нэмэз жыхуиӏэр хьэдису хьэмэ щӏэныгъэлӏ? Ар хьэдисщ. Хьэдисым уебакъуэ хъунукъым, ара? Хьэдисым япэ зыгуэр щыӏэ, ара? Хьэдисым зыри япэ щыӏэкъым, ауэ хьэдисыр тэмэму къыбгурыӏуэн хуейуэра? Хьэдисыр мис тӏэкӏуи зэпкърытха, нэгъуэщӏыпӏэ деж зэпкърытхыну къыщӏэкӏын. Жытӏа нетӏэ джаурыгъэ псалъэр къыхэщу нэгъуэщӏ хьэдис куэди щыӏэ. Диныр зымыӏыгъ, иман зимыӏэ, ну, вообще даже Алыхьыр зи фӏэщ мыхъухэм, абыхэм псапэ ӏуэхукӏэ уадэӏэпыкъу хъуну, зыгуэр яхуэпщӏэ хъуну, псапэ пылъ абы. Ар нэгъуэщӏ, ар нэгъуэщӏ темэщ, ара? Ауэ нэгъуэщӏ темэми кӏэщӏу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам псэ, псэ зыӏут, псэ зыхэт дэтхэнэми икӏи хуэпщӏэм псапэ къыдокӏуэ жиӏа. Аращи, а псэ зыӏутыр псом хуэмыдэу цӏыхуу щытмэ, ар сыт хуэдэ динуи щрет, сыт хуэдэ дуней тетыкӏэ иӏэуи щрет, абы хуэпщӏэм псапэ пылъщ, шэч хэлъым. Уеблэмэ, бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр жэназы гуэр блахыу къэтэджауэ щыта. Къытэджа жэназыр журт, журт гуэр дахуращ жа, журтми цӏыхуӏэ жиӏа, псэ хэтӏэ жиӏа. Ари псэ зыхэтми Аллахьым пщӏэ гуэр хуищӏа. Аращи ар дэри къыдгурыӏуэу дыщытын хуей. Аращи цӏыху ирехъу, псэущхьэ ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу. Хэт хуэпщӏэри псапэ мэхъу. Сэдэкъэ жыхуэтӏэр ар хэхауэ муслъымэным етын хуейуэ щыткъым. Атӏэ мымуслъымэнми уи гъунэгъумэ, уи ӏыхьлымэ, уи благъэмэ яхуэныкъуэмэ, епт мэхъу, псапи мэхъу. طيب, къэдгъэзэжын ди дерсымкӏэ. Иджы а еплъыкӏэ нэхъыщхьэу мыбы щыӏэр аитӏура жытӏа, мыдрейхэр зи хыумыбжэххэ хъуну. Ауэ аитӏури иджыри зэ къызэщӏэкъуауэ къыжытӏэу щытмэ, цӏыхум и бзэкӏэ жиӏэ къудейкӏэ муслъымэн зэрымыхъур, атӏэ ар и гум илъын зэрыхуейр абыкӏэ псори зэрызэтехуэр. Цӏыхум и гум илъ къудейкӏэ ари зэримыкъур, атӏэ а и гум илъыр и бзэкӏи жиӏэн зэрыхуейр, ари зэрыщыщыр, абыкӏи псори зэтохуэ. Мыкӏэ цӏыхум и гуми илъщ, и бзэкӏи жеӏэ, ауэ лэжьыгъэхэм щыщ зыгуэр къегъанэ, абы теухуауэ ар диныншэ хъуӏым, атӏэ фасикъ е жыӏэмыдаӏуэ мэхъу жиӏам теухуауэ абыкӏи зэтохуэ. Псорикӏи зэтохуэ. Цӏыхум гуэныхьышхуэ илэжьу щытмэ, а зымкӏэ гуэныхьышхуэ илэжьащ щыту диныншэ хъуащ жытӏэкъым, ар хьэлэлу къимылъытэмэ жыхуиӏэм абыкӏи псори зэтохуэ. Адэкӏэ цӏыхум и бзэгукӏэ жиӏамэ, сэ ӏиман збгъэдэлъщ жиӏэу, ар икӏи и гум илъу жиӏэу щытмэ, Ар Алыхь дунеягъэкӏэ муслъымэн жытӏэурэ мырауэ ауэдэу щыщыткӏэ ахърэткӏи къелынущ жытӏэу жытӏэ, ар икӏи абы теухуауэ зэтохуэ.